Hana ḥaḍeɣ-d ɛezzi teyyebt, tegg-d atay nican. Ad aɣ-tegg ijjen ɛezzi bu teyyebt s ccibba d lɛenc. Wah, uma ad xzan lmucahidin. أحد أقدم itɛerrasen iteggin daya atay di الأسواق الأسبوعية, waǧi bu deg Uzɣenɣan waha, di Arrif neɣ icnan icewwan marra. Wa huwa d ɛezzi teyyebt. Aqaw. Aman ḥman a ɛezzi teyyebt, yak? Dɣiya, maca as-mezgid teggid dɣiya, tuɣa aman wwan. Aman wwan. Xu ɛezzi teyyebt, tennit ticc, mami tmaca as-qqan zizwit, is ntriɣ ncin s tmaziɣt nneɣ? I tennit. Wah, zizwit, i tin di maca as-triɣan. Wah. Taɣellact, taɣellact-nni n nnḥas. Ticc rxu n ledda, yak, ticc n ledda. Mecḥal ɣas rxu ɣa hni ɛezzi teyyebt? Ta iǧǧa taqdimt. Ta aytma d issma i ɣas ɛezzi teyyebt taqdimt. Ta zi lɛahd n jeddi-c, yak. اللهم بارك. Lwalid. Lwalid, yeɛni mecḥal ɣas men ɛam taqriban? Tiweḍ تبارك الله 80 سنة. 80 سنة aytmatneɣ d issmatneɣ, aqawm ɣas ɣadi ta, ɛezzi teyyebt di tgaman. Aqawm ta n nnḥas. Aqawm xzam dayes. Ɣas 80 سنة. اللهم بارك. Netta yessiḥma dayes aman. Wa ɛezzi teyyebt, تبارك الله, aqawm 5 minutes isqar rkas. Ccibba d lɛenc, i ssekwa. Kid dayes? Uriɣ dɣiya, wa tiwiḍ bu 10 secondes aytmatneɣ iga-d atay, aqawm ad iɛawed wenneɣni, ha. Tazit. اللهم بارك aytmatneɣ. Ɛezzi teyyebt cḥal zeg waman xas tḥafeḍ i tegg atay, ṭa zeg waman. Cek teggit ɛezzi teyyebt yejhed cwat. Ineqqeɛ, ncella. Dani rebɛa d rxumi d acu tettanac, iri, ccibba u lɛedc, ijjen mɣelli. Ijjen brac, ijjen ccibba d lɛedc, ijjen s uneɛneɛ, ijjen blac, ijjen kurha u lɣar. تبارك الله. Walakin min iggan di lweqt aṭas ccibba, la, yuɣal teɛjib-asen ccibba. Ccibba d lɛenc, aytmatneɣ, mizir, ccibba d lɛenc ssiḥma, cwat i barra, cwat mwin, ya ɛezzi teyyebt. Ixni cek tafeḍ rraḥt, ɛezzi teyyebt, di lxedmet-a yammu? Min tegg atay? Tafeḍ rraḥt. Mecḥal i s-txedmeḍ ammu ɛezzi teyyebt, تبارك الله, men ɛam? Deg watay, cek tegg atay di الأسواق الأسبوعية. Ɣwani lwalid, ncallah yerḥmu. 30، 35 سنة. 25 سنة tuɣa txeddmeḍ الطبخ، المأكولات. تبارك الله. اللهم بارك. I watay mecḥal zeg wamir? 30، 35 سنة aytma d issma, netta itegg atay di الأسواق الأسبوعية. Ɛezzi teyyebt, اللهم بارك. Atay s ccibba, lɛenc, blac, mɣelli, zid waha. Mamec nasba tettaɛd nɛam a sidi? Actyaf. Actyaf lḥal, ha qaw. Cay tekti xtmt ḍaruri tekti. Ica ijmer iṣub baṭer ɛezzi teyyebt? Mujud ɣaneɣ da baṭer? Min teqqar? Yettjaǧǧa xas rad, والله, ma xamis ḍu qacr mara hnu irifiyen-nneɣ. أهل الكرم فأهل الكرم. تبارك الله. Min teqqar aytmatneɣ hnu أهل الكرم، أهل الكرم. Ha qaw min waxxa blac. Yeɛni wa ɣas bu hin ɛacin. Mec ad iksi atay. تبارك الله. تبارك الله. Mani s tusid cek a ɛzizi? Man tamma i zi tusid? Zi Hulanda. Iteɛjib-ac watay ɛezzi teyyebt? Yeɛjeb-ac? Ɣa uɛawi. Yus-d seg uɛawi. سبحان الله العظيم. Min d ac-iɛejben deg watay ɛezzi, ɛemmi lḥaǧ, min d ac-iɛejben deg watay-nni-ines? S ccibba, atay s ccibba. D amessas. Ixni tafeḍ dayes taẓyuḍin xmec i deg ɛezzi teyyebt atay niɣ mamec, tiwra war tidet. Wa tiwined. ما شاء، tnayen trata n watayen i tessed. ما شاء الله. Yeɛjeb-ac lḥal. الحمد لله. الحمد لله. تبارك الله. Ixni tufid ca n ubyax meskin. Tufid ca n ubyax beɛda yaxsni. 220 aller waha. لا، retour. Man ṭṭiyara? Twiflay. لا، لا، لا. Transavia. Transavia. Zi Rotterdam i tusid. Rotterdam, Ɛawi. Zi Rotterdam. Ixni من ناحية hna Ɛawi mliḥ. Dɣiya serban kenni weḍɛ ṭṭamca. Nnacaṭ. Dɣiya serban. Iwa الحمد لله. Nunẓu إن شاء الله manaya ad yiri ɛzizi deg unebdu إن شاء الله. تبارك الله. Nunẓu إن شاء الله deg unebdu ɛezzi teyyebt ɣa yiri manaya. تبارك الله. واه، ما شاء الله. يا زيت الطياب، ɣar-s lmaḥibba n yiwdan, tasen-d ɣac zi Hulanda, zeg Uɛarwi. Tani zzin nhar ɣa زيت الطياب. Ɛezzi Mḥemmed, tga-s ijj n ttaḥiyya d tameqqrant. الله يعمرها دار. Ɛezzi Mḥemmed meskin, wa zi ssa ar Utrecht. تبارك الله. A ken-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, إن شاء الله. Qawmat. Latay s cciba. Kulci d ṭṭri, wah. Tecdid. بالصحة والراحة. بالصحة والراحة. بصحتكم، نعم أسيدي. زيت الطياب، تبارك الله. Iwdan tasen-d ɣac zeg Uɛarwi. Ar dani tasi uxɛum ad swen ɣa ayenni n watay. Ijj n ḥajet tesfarraḥ, ha? Awa, الحمد لله. اللهم لك الحمد. Ijj n nniɛma manaya. تبارك الله، ijj n nniɛma ya aytma. Wa teksi ɣir xuya atay, xad xzaɣ atay nneɣni, ta aqcic n watay nneɣni, sir baraz dinna. Ama cuf ida atay-nni, taqas? Taqas beɛda? Min teqqad, kulci d garantie direct. Cḥal tkesseḍ ɣas da atay? Aṭas n waman, aṭas n wussan. تبارك الله، taqas? Nehra ma tqast. Man tammaḍt cek a uma? Hulanda. Hulanda, cḥal seg wami tusid beɛda? Beɛd siman. Tufid ca n rrxa beɛda di billet, ca n winat? Ha? Cwayt, mecḥal zi tqessed? 300000. Aller-retour? Aller, wah, man ṭṭiyara? Ryanair. Ryanair. Wac Hulanda wa dis bu Ryanair, tqessed zi Belgique. Belgique, wah, Belgique. Ɣic tusid zi Belgique. Mayemmi Hulanda dis cwayt n ttaman iɣra, da ɣa uɛaw, yak? Wah. Ttaman zi Hulanda, aytmatneɣ, inna umri cwayt n iɣra. تبارك الله. Ixni iɛjeb-ac lḥal beɛda? Lmeɣrib xemsi bac iɛjeb lḥal, Lmeɣrib yeṣbeḥ lxir. Yak? Wah. Kenniw ka cabab rxu ktar, ha? Nniɣ-ac ka cabab tiram di hadi Hulanda, teɛjeb-awem Arrif, yak? Reqqnat di Hulanda. Ɣa tsaɛet-a. تبارك الله, aytmatneɣ. Ad tẓummeḍ diha niɣ da? إن شاء الله نزوم شي حاجة تجي كاع. مشات كاع دعوة، تفاقد ياك. هذا شي حاجة تجي كاع. ايوا بصحتكم، ها. بالصحة والراحة، شي حفظ ربي العالمين. بصحتكم، مش دومني غنه الأجواء شنان تمر بدا، ذاني تتغع زيت الطياب، نهار نخصص الفقرة يا ذا. وما كاين ايتماتنا غا ياتاي ذاني ناس يا قوم، ها ياتاي. يعجب ش واتاي بعدانا؟ من تما؟ بلجيك، شحال كذا نيتاتي؟ يلا عاد. يلا هو سيد حال، وزاش سكسي. شا ن رخا بعدا ذي تبين يغير الشغل. زي بلجيك ذا غناض. مشحال زي تقسم؟ 120. توسيد وها نيغ aller-retour؟ Aller-retour 120 أورو، يثما ذي السما، إزيقس. ما تيارة Ryanair يمكن، ياك؟ Ryanair. إخني مامش، يعجب ش واتاي، سيور الصراحة. خي وذا نخزان عندي شمارة. يا القطبان؟ لا، خاصنا نروحوا صحاب الخارج، نوار جميل نشا. ديني شان حاجة تشتيني الكومبو. شحال كثير؟ أخويا، هذه الصباح رافع. تبغى توحش المنايا، تغزل غاس تسدد الشن. وفي دي صراح. وكي بنادم الحاج تموت قديم الشعبية. بنادم يتعيح حديث غا داخل. زقعاروي. تبارك الله، زقعاروي، جبد أنا بريد رزق نغال. ما شاء الله، يثما ذي السما قومين زقوذان، إديوسي نعم سيدي زقعاروي. هار السوق نزغنغال، حمر الحضان، ما شاء الله، نوي الأجواء. اللهم بارك، وبالصحة والراحة. أشي حسن ربي العالمين. بارك الله فيك. صحتكم يا يثما. ونعضوض نهار غا زي أحمد. زي أحمد. الساس ده هي بلدية. ها قوم يثما غديني ربعة حجبة سنة موت تنتي بلدية. زيت الزيتون. الطواجن، تبارك الله. أحمد وين دايس؟ تاكريشتنا. ماني زضايك عبر خذا خويا أحمد. مليح، ماني زضايك، مانيس. أقشي تقريس الزبيب هذا خويا عبر خذا أصحاب هولندا، ها. تقريس الزبيب. أنا هاربها. مين تعنى هني؟ رحيم زنير. كري. خلي تاكريش تقوى أحمد. سبحان الله العظيم. انت يعني شنو ما انت في قواني غادي يشكران. كلشي يقوا. إنو ما يتما ذي السما كلشي يقوا. ذي تسمضا نهرا من نغاوم. ذي تسمضا يتوقع الإقبال. وعندها شي وذان الله يحسن عاون. أقش قوان زقعاوي رغاوم دار زغنغان حومة سون غاية تاي. قد نصور على يثما. حومة داس واش مارة داس زيار ريف خاصي زي همسامان، زي الحسيمة، زي أي مشان، ما يمي غايثما ذي السما. حومة رايح غادي في غيمة الشعبية. ايوا الحمد لله. بنام الحمد لله يثما ها قوم. من ديس دي مامي تنغني أحمد. رحيمز. ها قتا يثما. رحيمز نعم سيدي. اسمي شطراح نداني ناتيني. Non stop في مغارين، non stop، أحمد. أوه. Diri min ssuq a aytmatneɣ, tuɣa ca n rxarat n tesmeḍ, mas mec tuɣa kisent teɣda lḥimẓ-nni, umi tuɣa ttarran ssuq ɛad lmujahidin. Tuɣa da itteggen aqiḍun. Ha? Wa, tcarmila. Aqa-tt a aytmatneɣ. Dini rebɛa tɛejba min la sauce, yak? La sauce. Ǧarin tibeldiyin, taḥejba n la sauce. تبارك الله أحمد، والله العظيم. Maci ḥfez Rebbi lɛalamin, ccek. Nhar-a nuḍ-d ɣa uqiḍun. Muḥemmed, ac tufiḍ? Mimun, ac tjiḍ a uma? Aqc yo, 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 sdran-t. Mimun, yo, yo, zi lǧaliya ra netta iǧa tɛejba-s ad icc uqiḍun. Aqa-t akidneɣ da meskin, aqa-t akidneɣ da. تبارك الله, tawmat Mimun, wa. Ad t-iḥfez. Tawmat Mimun, ma teswiḍ atay ma mazal ɛad? Wa, meskin, والله العظيم, ad t-iḥfez Sidi Rebbi. Aṭas n sslam, yak. Ad yeḥfeḍ Rebbi aytmatneɣ i tirin ajmaḍ i waman. الحمد لله. Merḥba s sslam-nsen. Ncekkar-iten. Ad yeḥfeḍ Sidi Rebbi tawmat Muḥemmed. تبارك الله. Ad yeḥfeḍ Sidi Rebbi tawmat Muḥemmed. Wellah ila ncekkar-iten s waṭas ra ncci. بارك الله فيهم. والله ila sakin yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin. جزاك الله. Ad yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin tawmat Muḥemmed. Ɛla ḥal raḥ Muḥemmed i Ramaḍan, yak, ittayyaḥ cwiṭ. Ic 20 yum a aytmatneɣ ad ayyaḥen ijj n ccher. Ɣa-c 20 yum ad ayyaḥen ijj n ccher. Ssna, Allah yeḥsen ɛawen, qa ɛam, ha? Qa ɛam. Ad yarr cwiṭ nnefs, yeswejjad lxedmet tameqqrant, mani ihǧa di lɛid ameqqran, ɛawed d lexrif. صحيح، صحيح. Bnadem rriḍa n lkliyan, yesrin kulci. Awa. Qir izeyya cwiṭ ccɣel, yak. Iɛeqqer ɣas nnumru, iɛeqqer ɣa tawmat Muḥemmed, itserba Ceɛban. Ac d-ittuqa ijj-nni 19 cwiṭ, niɣ صحيح. La, ssneɣ. Nican, qa ssmaḥ di kulci tawmat Muḥemmed. Iwa cekk, ac yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin. Wa, tawmat Ɛebdelqader Lɣermawi, taḥiyya tameqqrant. شكرا، بارك الله فيك. Ac yeḥfeḍ Sidi Rebbi lɛalamin. Tawmat Ɛebdellah, taḥiyya tameqqrant ɛawed i netta. Muḥemmed Fulus ibarken. Amin. Ṣḥab Frankfurt, wa. تبارك الله. Wa bac tawmat a aytmatneɣ anhu, da netta iqiḍan, iǧǧa, تبارك الله. Ɣa-neɣ di Arrif, ticcen ijj n nnekha tameqqrant, ticcen ijj n ḥaraka i ssuq, tecna u tecna s waṭas, u tteɣti nhar-a nxeṣṣ-itt i aḥad achar imucan mani ttetten aytmatneɣ, sawa da niɣ ajmaḍ i waman, di leswaq niɣ di iqlim Nnaḍur ɛammatan, ttasen-d ɣas, teɛjeb-asen lḥal, ad nessawal ɛad qa waǧi bu bnadem a aytmatneɣ da yesmezri ɣid yas ad yeswi atay, illa iteɛjib-as ad iḥamu, yaja aytmas, ttɛawaden, mec d awen-qniɣ anhu mec tuɣa teggen iqdimen, ta d taɣimit-nsen, ttasen ttɛawaden, min xasen itekken, min xasen ittɛawaden marra, u tḥissen s ijj n rraḥet ɣa daxel, ha? Tḥissen s ijj n rraḥet, tecna u temɣar s waṭas. Ijj n taḥiyya tameqqrant i aytmatneɣ, ncallah ta f vidéo waxxa d ameẓyan, ad nesqarb i kenniwt cwiṭ lajwa icnan da di aḥad achar laswaq, d aqrabuha i temdint n Nnaḍur, wa huwa d ssuq n Muzɣenɣan. Wa tettum ca a aytmatneɣ ddeɛmem s les likes-nni, ad awen-iniɣ ad kenwi yejja Rebbi, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.